Эфирын иворъёс, студиын туннэ ужасько мон, Светлана Белых. Ӟечбуресь! Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ нырысетӥ классэ мынӥсьёслэсь куриськонъёссэс кутӥзы. Кыӵе югдур Кузебай Герд гимназиын? Вань-а капчиятонъёс, льготаос удмурт кылэз тодӥсь пиналъёслы? 80 пала кышномуртъёс дун тырытэк маммографез ортчизы. Интыысь интые ветлӥсь эмогъет кык нунал ӵоже Сьӧлтаын ужаз. Афган оже пыриськем ожгарчиослэн улон сюрессы йӧскалык музейлэн адӟытоназ. Нырысетӥ учкисьёс, дунъясьёс луизы асьсэос ветеранъёс. Туннэ пельняньлэн дунневыл нуналэз фестивальлы кутскон сётэмын. Мылкыд карисьёс пельнянь но кутӥзы, утись мунё но лэсьтыса вуттӥзы. Туннэ Удмуртиысь кун услугаосъя порталлэн ужаз шугъяськонъёс кылдӥзы, отчы огдыре трос пырисьёс луэмен. Уго нырысетӥ тулыспалэ тросаз школаосын нырысетӥ классэ мынӥсьёслэсь куриськонъёссэс кутон кутскиз. Ужкагазъёсты улэп черодын но Удмуртиысь кун услугаосъя портал пыр но басьтӥзы. Куриськонъёсты кутон нунал вуэмен интернет пыр ужкагазъёсты сётӥсьёслэн лыдзы чутрак йылӥз. Соин валче порталлэн ужаз ӝеганъёс кылдӥзы. Ӧнерчиос валэктэмъя, анай-атайёс одӥг школае кӧня ке куриськонъёс гожтӥллям. Герӟетъя элькун министерство та ужпумез санэ басьтоз. Азьланяз одӥг дышетсконние одӥг гинэ куриськон сётыны луоз. Нош кыӵе югдур Кузебай Герд гимназиын? Кӧня инты туэ покчиослы чакламын? Вань-а капчиятонъёс, льготаос удмурт кылэз тодӥсь но сое дышетыны мылкыд карись пиналъёслы? Та юанъёслы валэктонъёс понна ми туннэ элькун гимназие вуылӥм. И скажите, что нам известно в этой задачке, Саша? Что в первой коробке было шесть тюбиков. Гимназиын туннэ огшоры ужан нунал. Мыно урокъёс, пиналъёс тодон-валан люкало. Татчы пырон понна анай-атайёс туэ черод арня ӵоже возизы. Но азьвыл аръёсы сяменыз, одӥген-одӥген. Соин миым сямен трос люкаськем калык азбарын ӧй вал. Арлы быдэ куриськонъёсын татчы 200-250 анай-атайёс вуо. Валамон, ваньзэс басьтыны уг быгато. Туэ татын куинь нырысетӥ класс люкалозы. Но бадӟым люкетэз пиналъёс гимназилэн нылпи садъёсысьтыз лыктозы. Милям кык нылпи садмы вань, отысь нылпиос нырысь ик, шуом, дошкольное образованиысь выжтӥсько мукет, шуом, уровене. Нылпи, кудӥз ветлэ нылпи садэ, солэн вань правоез пырыны дышетскыны асьме гимназие. Соин ик со вань заявлениосты лыдэ басьтыса, кудъёсыз сётэмын вал нылпи садэ ветлӥсь анай-атайёсын, милям туннэ нунал понна 28 инты кылемын. Та нуналъёсы нылпи садъёсысь нырысетӥ классэ выжись 46 пиналъёсъя пуктэт кутэмын ни. Нош кылем 28 интыез кыклы люкизы. Ӝынызэ сётӥзы улэп черодын гожтӥськемъёслы, нош мукетсэ — кун портал пыр заявлениоссэс кельтэмъёслы. Кыӵе ке капчиятонъёс, льготаос удмурт семьяослы, удмурт кылэз тодӥсь но дышетыны мылкыд карись пиналъёслы уз луэ туэ но. Кин нырысь лыктӥз, вуттӥз, солэн ик нылпиез дышетскоз. Жаляса верано, о ведь, милям одӥг гинэ бере таӵе гимназиямы туж кутэм потэ вал удмурт кылэз тодӥсь нылпиослы, но ми ум быгатӥське, малы ке шуоно ми нокыӵе катэн защититься кариськыны ум быгатӥське. Тросэз пыремъёс пӧлысь удмурт кыл соослы кулэ но ӧвӧл, соос, кызьы шуо анай-атайёссы, сюремзы бере, одӥг гинэ сменаен дышетскиськом, о ведь. Татын милям группа продлённого дня, 6 часозь бер-ӝытозь. И матын, улон интызылы матын. Туннэ нунал ӵоже нырысетӥ классэ лыктӥсь пиналъёсъя огъя список тодмо луоз. Но кун портал пыр гожтӥськемъёслы ваёно на ужкагазъёсты. Та курон дырыз дыръя быдэстэмын ӧз луы ке, пиналэз гимназие кутытэк но быгатозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вавож ёросын туэ выль школа но ясли-сад пуктыны чаклало. Выль дышетскон юрт Кион гуртын ӝутозы, нош ясли-сад Вавожын. Черкогуртын туннэ куинь нылпи садзы, но интыос отын тужгес покчиосызлы ӧвӧл. Выль яслиын 3 аресозь нылпиослы группаос лэсьтозы. Озьы ик нимаз сиён дасян но мисьтаськон висъетъёс луозы. Инты милям музъеммы дасямын ини, собере проектной ужъёсты тоже тани на торги выставили ини. Возьмаськом, ку конкурс ортчоз. Та садик-то пуктӥське именно, кин пиналъёсы 2 толэзь но 1,5 года уже, тӥни сыӵе пиналъёсы. Анай кылъёсты утёнъя но азинтонъя фонд кылдытэмын Россиын. Ужкагаз улын киньыртэмъёссэс кельтӥзы йӧскалык ужъёсъя федерал агентстволэн кивалтӥсез Игорь Баринов но просвещенияя Россиысь министр Ольга Васильева. Тодады вайтом, та фондэз кылдытон сярысь ужпум ӝутэмын вал анай кылъёсты дышетонэн шугъяськонъёс кутскем бере. Нырысь вераськон мынӥз выжыкылъёсты факультатив амалъя дышетозы шуыса, бӧрысь анай-атайёс быръёзы шуыса кат кутэмын. Игорь Баринов пусйиз фондэн быдэстоно нырысетӥ ужез. Со уйпалась Сибирьысь но Дальний Востокысь выжы калыкъёслэн кылъёссыя учебникъёс но дышетон программаос кылдытонэн герӟаськемын. Нырысетӥ тулыспалысен куд-ог мерлыко тыриськонъёслэн быдӟалазы йылэ. Толэзьлы быдэ тыриськись пособиос 4,3 процентлы йылозы. Тыриськонъёсты Удмуртиын 130 сюрслэсь ятыр федерал льготникъёс басьто. Соос пӧлы пыро сӧсыръёс, туала ужъёсы пыриськемъёс, чернобылецъёс. Йылэтэм пособиосты тырыны кутскозы ни куинетӥ тулыспалысен. Озьы ик будоз мер юрттӥськетлэн дуныз но. Тодады вайтом, отчы пыре эмъюм, санаторие путёвка но отчы мынон сюрес. Интыысь интые ветлӥсь эмогъет кык нунал ӵоже ужаз Сьӧлтаын. Таӵе куронэн Элькун тӧро ёросэ вуылыкуз вазиськиз вал татын улӥсь кышномурт. Надежда Шаклеина пусъе, сюбег ӧнеръя эмчиос доры сюрон понна Ижкаре, Увае яке Вавоже мыноно луэ. Нош кыдёкысь гуртъёсын улӥсьёслы ёрос центрен ӵошатыса со сюрес эшшо но секытгес сётӥське. Соин интыысь интые ветлӥсь эмогъетъёс врачъёс доры сюронэз но капчиято, висёнэз шараяны но дырыз дыръя луонлык кылдыто. Центр Сьӧлтаын ужан нуналъёсы маммографез 74 кышномурт ортчиз. Эмчиос пусъё, та эскерон нырысетӥ, кыкетӥ стадиосын ракез шарая. Озьы бере, пыктос висёнъёсын кышномуртъёслы дырыз дыръя юрттэт сётыны луонлык кылдэ. Юкаменск ёросын тӧро быръё. Вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетаз потэмын кык мурт. Со ёрос тӧролэн воштӥсез Константин Бельтюков но ёрос эмъяськонниен кивалтӥсь Наталья Николаева. Оглом вожвылъяськонэ вить адями пыриськиз. Куд-огзэ соос пӧлысь элькунлэн кадръёсызъя резерваз пыртон понна пусйыса кельтэм вераз Сергей Смирнов. Для нас этот конкурс — это не только конкурс по выборам непосредственно главы того или иного района, но ещё и выборка тех людей, кто действительно, кому не безразлична судьба республики, кто хочет развивать республику. Мы, как обычно, для себя выписали много предложений интересных. Это и развитие туристического кластера, это и поддержка малочисленного бесермянского народа, это и интересные предложения в области сельского хозяйства. Кык кандидатъёсъя куаразэс табере ёрос депутатъёс ӧтчамазы сётозы. Чакланъёсъя, Юкаменсклэн тӧроез тулыспаллэн шораз быръемын луыны быгатоз. Гуртоос тулыс бусы ужъёслы дасясько. Россиысь гурт возёсъя министерстволэн чакламезъя, туэ кунамы 180 миллион тонна ю-тысь будэтэмын луоз. Со кылем арын мындагес ик. Удмуртиын мимала 670 сюрс тонна тысь кутсазы. Котькытынлэсь чебересьёссы вал Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын. Отын котькуд гектарысь ог 36 центнерен но ю-тысь ю-нянь басьтӥзы. Туэлы гектарлы быдэ 50 килограммлэсь ятырен удалтытӥсь сылалъёс дасязы ини. Толъя учконо ке, няньмы ӧжытгес луыны кулэ ӧвӧл, чаклало вавожъёс. Куазь умой луоз именно для растениеводов. И кезьытэз но вал ини, и лымыез но вал ини, но ещё в дальнейшем лымыялоз на, и всё равно этот, но пока мон малпасько, ваньмыз умой и для озимых, и для яровой культураослы озьы ик луоз. В оптимальные сроки только бусы ужъёсты организовать карыны кулэ. 15 сюрс котыр Россиысь ожгарчиос Афган оже пыриськизы. Соос пӧлысь 2400-эз удмурт шаерысь. 83-ез улосчиосмы ӧз бертэ. Та лыдпусъёсты юнме шорысь тодады ум вайытӥське. Туэ 30 ар тырме Афганистанысь совето войскоосты поттэм дырысен. Солы сӥзьыса, Йӧскалык музейын выль адӟытон усьтӥськиз. «Мынам ож сюресэ Афган пыр ортчиз» нимо экспозициын солдатъёслэн но офицеръёслэн улон сюрессылэн тужгес секыт люкетэз возьматэмын. И в напряжении постоянном парней храня в Афганистане, частенько жизнью рисковала, солдатам кровь свою сдавала. Людмила Ломаева, Афган ожысь ветеран, эмсузэрлэн ожын секыт ужез сярысь кылбур лыдӟе. Кылбурез Людмилалы сӥзьыса гожтӥзы ожгарчиос. 1982-тӥ арын соку ай егит нылаш Афганистанэ сюре. Тямыс эмсузэръёсын ӵош нуналаз 100 пала вӧсь луэм ожгарчиосты йӧнатоно луиз. Афган ожлы сӥзем адӟытонысь туспуктэмъёсын уноез солэн эшъёсыз, тодмоосыз. И раненый туж трос вал. Вертолётъёс даже не аэродроме Джалалабадэз ни пуксьылэм, прямо милям медрота доры ик. И куинь но нунал но, ньыль но операционнойысь ӧм поталэ. Мынам прямо ки вылам кулӥз Сергеев Сергей, Можгинский районысь. Так мон уйин даже пленэ но сюрылко, вӧтасько. Йӧскалык музейысь выль адӟытон Афганистанысь совето войскоосты поттэм дырысен 30 ар тырмонлы сӥземын. 10 ар ӵоже кыстӥськиз Афган ож. Удмуртиысь 83 ожгарчиос быризы. «Мынам ож сюресэ Афган пыр ортчиз» нимо адӟытонын тужгес но бадӟым саклык висъямын авиациысь офицеръёслы. Отын Удмуртиысь 18 лётчикъёс ожмаськизы. Соос пӧлын Валерий Попков, вертолётчик, Совето Союзысь Герой. 2600 пол Афганистан инме ӝутскылӥз. Тросэз пияшъёс, кудъёсыз шедизы Афган ожъёсы, соос вал кылем школьникъёс, кудъёсыз только-только быдтӥзы школазэс, но срочной службае кошкизы и соосты келязы Афганистанэ. Соин ик, куке дасяськиськом вал та адӟытонэз лэсьтыны, учкылӥм фотографиосты, сюлэм кепырске. Адӟытонын соослэн туспуктэмъёсынызы ӵош дӥсьёссы, данъетъёссы, гожтэтъёссы. Ожын нюръяськем солдатъёслэн но офицеръёслэн улон сюрессы. Ваньмыныз тодматскыны луэ та адӟытонын. Адямиос та экспонатъёсыз адӟыса, фотографиосыз адӟыса, кудъёсыз быризы со ожын, кин бертӥз но, асьме пӧлын туннэ улэ, просто мукет сямен улон шоры учкыны кутскоз кадь ини. Со, та экспозиция не только ветеранъёслы кулэ, не только асьмелы, бадӟым адямиослы, нырысь ик егитъёслы, чтоб соос дась мед луозы, будыса асьме шаермес, асьме государствомес защищать карыны. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лулчеберет удыс. Туннэ шаерамы ческыт пельняньлэн дунневыл нуналэз фестивальлы кутскон сётэмын. Арлы быдэ ортчись бадӟым ӵектос уноен мылкыд карисьёсты котыраз люка. Ӵектос пӧртэм данъетъёсын пусъемын ни, берлоез миым басьтэмын. Пельнянь фестиваль гастрономия удысысь тужгес усто Россия фестивальёс пӧлы пыриз. Валентина Русаева азьланьтоз. Пичи мунёос — пельнянь фестивальлэн утисьёсыз. Нош вашкала дауръёсты соосты юртысь кышнопал интыез утисьёс шуо вал. Азьвыл оскизы соос семьялы шуд ваё, нылпиосты утё. Первый утись мунёез лэсьто вал нунылы. Кӧкъе поно вал, и со нунэез уте вал. А марлэсь сое лэсьто вал? Именно атайлэсь дэремзэ басьтыса, вуж дэремзэ, куке со уже нуллэмын, небыт ини, и со басмаослэсь именно атайлэн но кужмыз. Анайлэн лэсьтэм киосыныз, анайлэн кужмыз, соос сое утё. Та мунёосын ик мукетыз оскон пӧраськонэн герӟаськемын. Соос, пе, кышномуртлы пӧраськонын но юрттӥзы. Вералоз, мадёз малы ке, маке, кызьы ма, как бы, пельнянь пӧрано, шыд пӧзьтоно, куноосты кызьы пумитано. Сегодня мы встретим пельмени сибирские со смешанным фаршем. Это говядина, свинина и курица. Светлана Потапова 20 ар пала пельнянь кутэ ини. Кышномуртлэн та сиёнэз пӧран ӧнерез луэ. Со пельнянь лэсьтонъя 30 пала рецептъёсты тодэ. Валтӥсез — небыт ыльнянь но пушкыз начинкаез. Нош сое туж аспӧртэм лэсьтыны луэ: сӥльлэсь но, чорыглэсь но, бакча емышлэсь но, турын-куарлэсь но. Эшшо няняз буёл ватсаны, пӧртэм пумо чепылляны. Тужгес но тунсыко рецепт Япониысь, шуэ нылкышно. Отын ыльняне крахмал поно, соин со пияла кадь луэ. Матысь арнязэ быдэс шаерамы улӥсьёсты пельнянь кутыны-шемъяны ӧтё. Удмуртиын пельнянь фестиваль туэ витетӥзэ ортчоз ини. Ческыт ужрадлэн пуштросэз — вашкалазэ туала улонэн герӟан. Соин фестивалез радъясьёс возьмало пельнянь рецептъёсты, туспуктэмъёсты. Юмшаны ӵекто кар азбаръёсын но. Та ӵектос туэ ужрадлэн одӥгез аспӧртэмлыкез луэ. В каждый двор мы будем приезжать такой командой активной. Волонтёры, пельмешки, которые будут танцевать, проводить удмуртские игры с фотозонами, с интересной анимацией. Ну и от дворов мы ждём тоже активность. Там будут в каждом дворе разные интересные фишки от них. Пельнянь фестиваль туннэ гинэ кутскиз. Отчы пыриськыны быгатэ котькудӥз мылкыд карись бырйыны аслыз тупамон тунсыко ужрадэз. Нош соос туж трос. Йылпумъяськоз фестиваль бадӟым праздникен арня ортчыса шор площадьын. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэлы милям ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ.